martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti mangarajaya ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Hatami na yang takas begiun nami ali Jehovah debatama nami, ay ido ngodu dohot hanguluan di hami. Ido si pargogo di hami, dinalaho madalani ari-ari ni ngulu nami. Alani mangarade de roha dohot pikiran nami, pakulingi mahami ali Jehovah debatama nami, jala to di porbadia ma mangalehon pangatusio di hami, asa tung takas boy hanguluhonon nami hatami, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hatani debata mangatoi dohot makulingi hita di bagasa tikyon sian 2 Korintus 4 ayat 1 ayat 6. 2 Korintus 4 ayat 1 ayat 6. Songonon hatani debata tar surat disi. Ope ala nau kujalohami tohonanon sian pangasina di hami dang marnaluja hami. Sadok hutulako kami do akan abuni akasi hailahonoton aidang marakal hami jaladang marlauk hubek kami hata ni debata hasit tonganido hupapatar hami gabe jongjok kami tadaw ni rohani saluhutna jolma diadopan ni debata jala molotung tertutup barita nauli na hujami tahu kami diakan alahomago doi tertutup ai di papitung debata ni portibiodo pikiran ni akan asoporsea asa unang nasida di patiur sodang ni barita nauli na taringo tuhasa ngapon ni Kristus na tardok suman ni debata ay dada diri nami hujami taho kami Kristus Jesusido pabua ibana Tuhan alay na posomuna dohami ala ni Jesus ay debata na madokon marsinodak katiuronisya kahulomoni ibana do patiur horrohanami pabisar por binotoan disangap ni debata na di bagasan bohi ni Kristusi ido sahatna. Salam. Urian itu hatta nama syaholong kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai damang dainang hang gina pinaribot di bagasan Kristus Yesus Tuhatai takas akadamang doho dainang pangiduan nami tutuhatai doho tangiang nami asa di dia pehita manangihon majalo hatan itu hatta di bagasa tikyon totong ma di bagasan pangaramotion di bagasa padonganion uhud di pasu-pasu Tuhani hita. Amin. Akadamang doho dainang hanggi na pinaribot di bagasan Kristus Yesus Tuhatai pangatoyo do pamakulingon di debata marhite hatana di 2 Korintus 4 ayat 1 ayat 6 marujaham mai di permingguota di dok pelayan Tuhan yang setia naposo ni Tuhan na setia jala tuntakas mai ale akadamang doho dainang hata ni Tuhatai takas di permingguota minggu estomihi Tuhanlah gunung batu dan kubu pertahananku saihoma gabe partano batoan diau saihoma gabe partano batoan diau akadamang doho dainang tangyang tamay tu debata supaya Tuhan yang menjadi gunung batu dan kubu pertahanan bagi kita asa tentakas ibana gabe partano batoan di hita gabe boy hita oding sianak kamara jala boy hita marlas ni roha uhud di bagasan padonganion ni debata ala Tuhan gabe partano batoan di hita. Amin. Jala kenamang doho dainang takas do pangatoyo do pamakulingon ni debata tu hita di bagasa tikyon madok asa gabe colma na setia hita asa gabe colma na setia hita naposo na setia hita naposo ni Tuhan na setia menjadi pelayan Tuhan yang setia. Kenamang doho dainang Apostel Paulus di surat naon di 2 Korintus 4 ayat 1 ayat onomon naing takas sasitongna patanakon huhut pato tahon tuak kahala Korintus madok do pabotohon pabuahon taringo tuha apostolonna taringo tu pakobasionna
di tonga-tonga ni huriai. Di paingot, di pabotohon, di hatahon, jala tung takas diodol taringo tu pakobasionna pabua otoritas waso ni ha apostolon nei sian debata doi di calo asa molo tung adompe aka pangajari gagap manang guru-guru palsu na masuk tu tonga-tonga ni parsora di Korintusi na manigay dohot na manggugay aka parsaoran ni apostol Paulus do hurian di Korintus dok apostol Paulus asa tung takas unang ganggu rohana sida jala unang gabe olo na sida diela-ela guru-guru palsu alanya kedamang dohot de nang patanakon pato tahun tuaka hala Korintus taringo tu launi ido tujuan ido nama latar belakangi surat 2 Korintus. Lalu kedamang dohok deh nang lembaga Alkitab Indonesia mabai judul ni perikop tau ido pangaradoti ni apostoli di tohonanna pangaradoti ni apostoli di tohonanna. Kedamang dohok deh nang takas do HP ikon radutan tohonon ni bay pabua naposo ni debata hita di bagasan hasatiau mahita mangulahoni. Adong opat hal di patorang di son marpardumuat tu hasatiau ni apostol Paulus songoni dohot akka dongan na sahorong rap dohot ibana na mangula-ulau pakobasioni. Omma di pasahat tu huria Korintus parjulo di dok dang marnalu jahaminin apostol Paulus na paduahon di dok dang marakal haminin na patuluhon di dok dang marlaok hubay kami hata ni debata na papaton dada diri nami hujami taho kami Kristus Yesus idon dada diri nami. Jadi omma kadamang doho denang naing pamanatota jalatun takasi sigatata marhite naupak bagiani boima akadamang doho denang lam patanakon hapor seota taringo turikot ni hasetiau ni diulaon na pinasahan ni debata di tohonan na pinasahan ni debata baik sebagai hala Kristek kita si utot Yesusi akan aporsea hita baik aka si ulau-ulau na pinasahat ni Tuhani ay memang hasatiaw ni tu masarikoti di tonga-tonga ni hajol mau. Akadamang doho day nang adoraso masuk kita tu naupak bagiano nang takas joloboto otta ahado lapatan ni nasatia manang hasatiaw. Di Kamus Besar Bahasa Indonesia di dok hasatiaw ni marlapatan dari berpegang teguh, patuh dan taat. Berpegang teguh, patuh, dan taat. Berpegang teguh berarti tu janji naung jinalona, diulaun naung jinalona, taat ibana lau mangulahoni. Jala marpardong matusi molotazah di padan Nairobi di bahasa Ibrani manang di PL di do hasatiau ni di patorang idoh marhite pandohan. Emunah berarti kokoh. Emunah itu berarti tidak tergoyahkan. Emunah itu berarti tidak berubah. Dan sesungguhnya emunah itu berarti dapat diandalkan. Ini kesetiaan. Lalu dalam bahasa Yunani ya yang boleh kita lihat dalam perjanjian baru ya dikatakan sana kesetiaan dengan sebutan pistos. Kalau dalam bahasa Ibrani tadi kesetiaan itu dengan emunah. Lalu dalam bahasa Yunani disebut dengan pistos. Molo digohari pistos berarti bui manang layak atau dapat dipercaya. Bui dihaporsai. Omma molo dok pistos. Nah paduahon taat menjalankan. Jadi uduk ibana mangulahon radi ibana mangulahosa manangahan na pinasahat na itu ibarat. Na patuluhon
Kesetiaan berarti orang yang setia itu berarti orang yang dipercaya. Pengikut yang dipercaya. Pengikut yang sungguh-sungguh melakukan imannya. Jadi takas doya kadamang do denang patorakko taringo tu hasatiauni. Boy dihapor syai taat ibana mangulau-ulau nadi pasahat tu ibana setia ibana kokoh tak tergoyahkan. Jalatun takas akadamang do denang didok disi kepatuhan. Asa molodok pelayan yang setia. Naposo ni Tuhani. Nah setia berarti hamba Tuhan, pelayan Tuhan, naposo ni debata yang patuh, yang tidak tergoyahkan, dan yang sungguh-sungguh bisa dipercaya. Bisa dipercaya, boy di bagasan hauduho di mana mangula-ulau tohonani dari pasahat tu ibana. Akadamang doho denang nama syawrawa kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Hopartusi naupak bagian na kinani di pasahat Apostol Paulus. Pabua naposo ni debata dan sida sebagai pelayan Tuhan mereka. Dikatakan sana mereka tidak tawar hati dan marnaluja na sida. Molo ni do Apostol Paulus dan marnaluja na sida kadamang doho denang sada narikot sitiruotame. Ay tomon burang jol manuaing dan setia di bagasan moluna jala olo sumurut ibana mudur ibana sanublaw nai molo masa akka hamaulo. Apostol Paulus akadamang doho denang tongon di bagasan paru kilo do ibana mangadupi hamaulo ibana tarlumo bima siat tonga-tonga ni uriai ala nunga adok majagohon akka nau jago siya ibana ima guru-guru palsu na takasi mapeka guturon yaka hala Korintus gabe mempertanyakan tarigo tu ha apostolon ni apostol Paulus alanya kadamang doho deunang nama syawrong kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Memang kesetiaan itu akan teruji ketika menghadapi kesukaran dan juga menghadapi kesuksesan, ya. Jadi boido dari dado hasatiaunya kadamang doho denang di proses perjalanan ningguluon di nama ngadopi si taono dohot paru kilon manang nama ngadopi las niroha dohot akka pasu-pasu. Jadi dakolan alani hamoloni jala dakolan alani las nirohai. Bapak Ibu bisa orang meninggalkan dan tidak setia karena ada kesukaran hidup, terus bertindih-tindih, ya, terus kesukaran, kesusahan, hamaolo doho paru kiloni, sai romom terus, ujung naha gabe ro padilian. Alai bodo tong akadamang doho denang teruji hasatiau ni ala adong akka silas roha, adong akka pasu-pasu, adong akka si parsaulu ni hoton gabe lupa ibana diulau ni gabe lupa ibana gabe dang setia ay gabe dia tongi ala digogona. Karena itu Bapak Ibu yang terkasih, Paulus mengatakan di sini karena mereka meyakini dirajumi rohana sida tohonani sian pangasin ni debata Allah yang memberikan, Tuhan yang menganugerahkan itu kepadanya, Yesus yang memberikan itu kepadanya. Dan itu adalah atas rahmat dan kemurahan hati Tuhan. Siap pangasi ni debatado di rajuman. Ilo bendo dang marnalu jahami. Asa kadamang doho denang memang jujut ya teh. Molo adong di tonga-tonga di pumuani. Saya dadenggap binay. Nauli do binay. Las ni roha do pinatupa. Denggad do pi niulahon. Alay saya adong saya mangguturi. Saya adong saya mangaludaya kadamang doho denang. Olo do maben iba gabi madili. Olodo mabeni bagabe sumur. Tapi Bapak Ibu hari ini Tuhan katakan unang marnaluja dan jadi marnaluja hita asa patar hasatiautai asa taridai akadamang doho dena asa dang terhahua ni akka hamaolon hasusani anggo hasatiau ni akka naposo ni debata. Napadua hona akadamang doho dena didok
Orang yang setia itu, hamba Tuhan, pelayan Tuhan itu Bapak Ibu Saudaraku dikatakan. Atau kita juga sebagai orang yang percaya, mulu dihaporsai ulau tu hita di pasahat tu hita kadamang dode. Patari dahon ma hasationi di dok paduahon dan jadi marakal. Jangan pernah licik. Tidak boleh berlaku licik Bapak Ibu Saudaraku. Karena kesetiaan itu berarti layak dipercaya. Ya. Setia dan taat. Jadi tidak ada kelicikan di sana. Ulang adong pangakalio, layak dipercaya. Selama kita layak dipercaya Bapak Ibu Saudaraku, itu akan mempromosikan kita. Ya, mempromosikan anak-anak Tuhan di pekerjaannya. Layaklah dipercaya Bapak Ibu Saudaraku. Anak-anak Tuhan, layaklah dipercaya. Apalagi akan aposo di debata. Takas unang madong kelicikan. Unang madong nama rakal-rakal di bagasan ulau napinasahat di debata. Aku udah muncul mohon ya. Saya itu udah berdibana akal. HP ulaun hasil tuau di pasahat di bana. Ulaun hapar hangiro di pasahat di bana. Ulaun hapar di tahun ini di pasahat di bana. Tohonan apostoli so padonnya apostol Paulusi di pasahat. Alan itu dan oleh bana mereka, maka kita juga, apakah kita sebagai sentua, sebagai penatua, sebagai orang yang percaya, sebagai guru huria, sebagai pendeta, paholang, pasisi ma, akal-akali. Jangan pernah kita berlaku licik. Karena licik itu sering Bapak Ibu Saudaraku ya tidak berlaku benar. Sering orang yang licik itu Bapak Ibu Saudaraku ya sampai kepada pangototoyo bisa bui masa aka pangakalio itu so di halomoho Tuhan ido mula dong aka roha pangakalio saya da umei sanaka naposo ni Tuhani lanjut kedamang doh dinang napatuluho dinok orang yang setia sebagaimana Paulus katakan di dalam dirinya tidak ada kepalsuan atau yang memalsukan firman Tuhan dan marlauk hatani debatahu baik kami di apostol Paulus patorakon patanakon ulaun ha apostolon na jinalonai di do apostol Paulus nak kiamar lauk hatani debatahu baik kami tidak memalsukan firman Tuhan. Paulus bersama dengan pelayan-pelayan lainnya terhindar dari situ dan dia katakan kami tidak memalsukan firman Tuhan. Ai gudang jual mau nanti kadamang doh deuna marlauk di bayan hatan itu Tuhani. Gabe dipakai hatan itu Tuhani olan pasobbu lomoni rohana olan mangai tudirina. Orang yang setia di dalam pelayanannya Bapak Ibu Saudaraku dikatakan di sana dia akan senantiasa menyampaikan firman Tuhan itu dan tidak ada yang tersembunyi. Patar doi di pasahat alanido kadamang do denang dido apostol Paulus molo petar tutupi tuaka dadiba naso macalo hatani Tuhani molo tum tertutup barita nauli nahujami tahu kami dia kana laho mago main ai boy do tertutup barita naulia kadamang do denang dido apostol Paulus alani habugoni ilah zaman alani debatani portibio nau merasuki pikiran di jolmai ilah zaman ini Bapak Ibu Saudaraku yang menutupi pikiran orang-orang sehingga tidak mau membuka diri akan firman Tuhan. Tapi atau apostol Paulus dan marlau kubek kami patar do tahu kami hasil tongan nih hatani debata ima nama do Yesus do Tuhan. Jadi odo sasitongna di papatar apostol Paulusi aka parbarita nauli jala ikonido unang mata pakai hatani Tuhani ya unang mata ban marlauki gabe holan na mangai tu dirita gabe holan na membahen aka na sotikos karena orang begitu percaya kepada kita Bapak Ibu Saudaraku maka jangan pernah sia-siakan itu apalagi kalau Tuhan sudah mempercayakan tohonan itu hita kadamang dodena jamok mai tabahan aido hata mengaradoti berarti majamoton mangulahun dohot makanguluhot
mak mulai do pangarado tion ni tohonani mangarado ti tohonani jamot diulahon jala di hanguluhon. Napapato na kadamang dohodainan nilo Apostol Paulus tu hala Korintus lau patanakon ha apostol nai asa unang ganggu asa unang olo na sida digugay aka guru-guru palsui naro manegai hubungan ni ibana dohot aka hala Korintus didok dada diri nami hujami tahu kami ini. Nah hujami tahu kami ima Jesusih pabua ibana do Tuhan. Akadamang do denang orang yang setia berarti dia mau menyangkal diri. Orang yang setia berarti dia hanya menyampaikan apa yang ditugaskan kepadanya. Apostol Paulus madok dang dirina sida, dang dirina di papurnang-murnang, dang dirina di camitaho, dang tu ibana di tait ibana jolmai, ala itu Yesus Kristus. Karena inilah sesungguhnya Yesus Kristus. Itulah usap odo unok ni para baritau ni Yesus Kristus sih. Madok ibana do Tuhan. Ido unok ni pakobasion niaka naposo ni debata. Ala dia kadamang do denang masyaallah kita. Ido Apostol Paulus marpardo buat tusido majalo pangatusio disondangi debata di lehon parbinotuani tu apostoli asa tuntakas Yesus Kristus hasa ngapon dohot hati uroni marsinodangi tu akana humalia Yesus do suman ni debata ibana do suman ni debata ninda apostol Paulus asa odo unok ni pakobasio ni kalau dia kedamang dohot dainang setialah memang akadamang dohot dainan budang hasatiau ni dak boy mardalan alanya ha do nakinani parjolo ala roha mauloni jala boy muse alani lalap di ban portibion alanya kahaulion do hatabun nadong di bagasannya boy dodang satia alani adong akapangakalion manang di pataridahon ulau ni nasai mangakali gabi sega hasatiao boy do hasatiao ni gabi sega alani nagabi mementingkan diri dan hot ibana dan tubuh ibana dan marsihohot ibana mamaritahon Yesus sih alanya kadamang doho denang dipaingot kita di bagasatikon mari setia apa dan bagaimanapun pergumulan persoalan masalah apa dan bagaimanapun kehidupan ini yang ditawarkan oleh dunia ini sekarang ya setialah di dalam Amsal 20 ayat 6 Amsal 20 di Poda 20 ayat onomi didokon akadamang doho denang bahwa banyak orang yang menyebut dirinya setia banyak orang yang menyebut dirinya baik tetapi yang setia siapakah? Yang setia di manakah? Ini jelas itu. Banyak orang yang menyebut diri baik hati, tetapi yang setia siapakah menemukannya? Amsal 20 ayat 6. Molo dibain waingnya teh. Akadamang doh denang arganina satiao, ya. Berarti dang buih hola burju alaiko sahama tu nagabe setia. Tu akan aposol cari cewek yang setia. Karena baru cari cowok yang setia, dicari cowok yang setia. Ya, ini babi usahaku. Dan boy Holanda berju, alaiko sahat do tu na setia. Karena orang yang setia itu ya teruji dia. Maka tidak ada perselingkuhan di dalam dirinya, ya. Sahatu nasarumatu apai hok do holong ni, om mahalak nasetia kedaman do dena. Dan ini yang diinginkan oleh Tuhan dari kita supaya kita boleh tetap berlaku setia. Marsahi pe pasangan hidup tai, ya manang nasahul dia pe borak ni pasti orang yang setia dia tidak terganggu. Dan gabi dohonon na tinjau kembali, ya. Dan dohonon ni
ola nyomai etiki hipas doho lomoro hakku to dang doho nonne ya. Napo so di debatana setia dang doho nonna ya. Hola denggad do huriai, hola burju-burju do huriai, asa hubasakko dang ido nonna alai masa pe hamaolo di tonga-tonga di huriai tetap doi dang marnalojai mangula-ulonna. Ini Bapak Ibu saudaraku yang terkasih. Ingat mah, hasatia utai akan teruji dalam proses perjalanan kehidupan ini. Dan sungguh Tuhan katakan apa? Orang yang setia sampai akhir, kepadanya akan diberikan mahkota. Jelas itu Bapak Ibu saudaraku dikatakan dalam kitab Wahyu di Pamukapun 2 ayat 10. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Marubado, merlabado HP, halak nasatiai. Jadi, totok kita setia, asada pota tuppal hangolua kita kadamang roh dena. Orang yang setia pasti dapat upah. Lainnya kadamang dona, unang medele. Unak kita gabe sumurut. Malangah HP di bagasan nguluang. Jalan songot dia pe tawaran di Portibio dia kahulio dari garone unak kita gabe dan setia tutuhani. Lainnya kadang mendodena mana otong setia. Ai di halaman tuani syak kita gadup. Jala unang ma siga parsi hotot tutuhani. Hapor seota tutuhani unang masigay alanya kau dia di Portugal. Ay gudang menjol ma ya nga Kristen ibana nga di jalo pad di Dioni nga iya tidak ko Kristosi ala ujung na ala taring oturok kapon dak setia ibana tutuhani may biar ibana dang adong rokap ni tondina dang adong marhasohotan ibana atong manang naisip tahonin na bioloyo ni gabi mago hasetion na tutuhani holan alani tawaran ni Portibio alani perkarijuan alani status alani jabatan dak setia alani ikut setia mate tung masai odol dui di do apostol Paulus gabi pelayan yang setia guru huria na setia Situa nasatia, Kristen nasatia, Perdita nasatia mahita di Jolo ni debata. Jalai ngok mah. Ulaun nau balga. Unok ni tohonan nata jaloi di ulau tai. Ikota kasih somong apostol Paulus imadok. Yesus Kristus ido Tuhan odo si bari tahonoton dan gabetu diri ya. Dan diri ini bagaimana paburnang-purnangon. Alanya kedamang dohok dena, marhite-hite jamita di bagasat tikyo. Tetaplah setia, setialah sampai akhir. Maka nantikan mahkota yang Tuhan sudah sediakan bagimu. Dan jangan pernah terganggu imanmu, kesetiaanmu. Unang gabi maddileho, unang marnaluja ho mangulahon na dinggani, molope ragam akka hasusad yadubiho. Alani, pos marohata debata mangalehon nauli na denggan tua doho pasu-pasu terlumubi may di ujung na dapota tubbal hanguluang maho setialah sampai akhir. Amin.